Manang Biyana! Naimbag nga oras yu, tata. Anyat gatangan niyaw. Ay, kasta ko maming nagis-istor. Naisem damang pasangbay kadagiti customer da. Nung amin nagmismisuot kang aglakaw, awan gumatang, tata. Anyat gatangan niyaw. Ay, gumatangak man iti asin kan mantika, balasang kaw. Mabit lang, tata. Adtuyan, tigagatangan niyaw. At timatibayad kaw. Imadukila akong mabalasang kaw. Adamot natang karne kan ikan dito isangot isturmaon. Wen, tata. Ado mo ngamin dagsapsapul iti masidan mo kwa. Ay, naggagat ka lakit na balasa ngayon. Ay, naggasat ti makaasawa kan balasang kaw. Ay, madamag kumanlaang. Ay, ada ka din nubiyaw. Awampay, tata. Ay, apay ngay. Ay, nagkapoy ka nagita ababaraon. Ang amom sinday. Kaya't ka man ngagbalin amanugang kaw. Anya? Kaya't mo ni Rico nga anak kaw. Ala ni tata, di na damdamagon na. Kaya awang kastag sigurado balasang ka. Nubilang laing. Ang dami lang atanam naman dyan na kaw no agdaton kang ka. Ala? Di uray bagak awan no di na mo kayat awan serbina Kaya't nakadayjay. Mabayin lang nga agaram. Sige. Tadurugak man dyan na kaw. Urayim wine. Sarungkaran na kantaw. Armam ni Sinday Ricaw. Tila'y bagbagayo mo, tatang. Apay, di mo kaya't ni Sinday. Nagpintas, kinaggagait. Makatulong iti trabaho day jay. Awan ri, nagkangkwa na, tatang. Pili-pili ka pa'y lagi, lumakay ka na baraw. 40 maun. Mag-asawa kan, tapno di ka maitulad ka nagiti talo akakabsat ko abaak. Di na mula kaya ni Sinday? Kaya't naka, dinamag ko nga raw. Anya? Naglawat isem na, idiimbagak akursunadam. Iso adaktal tinamnamam anak kaw. Armamla iti maminsan day jay aklunan na kan. Ay na, akanotan nubiyak, tatang. Ha? Aya! Adaya! Sino nga'y? Ni Jana, Ni Jana? Sino a Jana dayta? Bagted day jay nga anak mau aryang. Apay manen aya. Ay, wala ata di nakakayatan ni Sinday ka naggagat abalasang. Adda nga rudmet nubyanan. Adda ka no pinpal na. Pinpal nga. Di na pa'y nakit-kita iti personal dahil di pinpal na. Katagkita danto Di ka di na amaw ti ayatin nan. Di na makita ti mismo ka roba na. Ay katbay no iso nga rud ti kayat na lakay. Anya nga rud nga'y. Nakita na mutin ti ladawan day di ababay. Ay, saan nga umdas day talada-ladawan? Ni Sinday, termin na. Tapno mga sawan. Ay namatay tantaon ngam di tapay nakita ti agbalay nga puko ta. May surum nga rud ti puso na aya. Di mo pilitan no di na kayat. Tanarigat ti mapagpabasaw no bilang laang. ay na, adda man surat ni Jana. Adda pa in surat na iti paglukatan ti subray. Ay, basa man. Smile before you open. Unahanan niyo. Ay, lukat ka. Dahil mahal. Kumusta kan? Sapay kumata na salon at kakanayon. Kailiw kun ti surat mo. Sapay kumata subalitam adagos ti surat ko, Rico. Kayat kan amakita iti personal. Ngam ti kayat ko. No agkita ta. Agkasarta adagosan. Ay na. Anya? Makaparagsa mo. Dagitungin sura ni Jan Anubiak. Ay, ituloy ko. Basahin. Ngam no kayat mo.
Sikan amis mo, ti umay dito'y lugar may. Kat ikuyog mo, dagiti dadakkel mo, ta dumanon kayo. Nagmiyaw! Dumanong kami ka na. Unay kat ngaminan, tanagin na dayo, tari ko mahal. Ngam sana balay, tano agasawa tanton, kanayon tanton ngagkadwa. Ala, jakon atiddugan ti surat ko. Agsubalit ka adagos ha. To'y agay aya. Jana. So balita man adagaws. Ibagak ta dumanong kamay. Umay na kanto kano Arman dyan nakaw, Sinday. Ala, kababain mo day tangay bagbagayo, tata. Saman! Kaya't nakadyan nakaw. Mabain lang nga agaram kay. Ni tata mo, da kayon sa at mangibagbagay ti dayta. Ay saan? Pudno ti bagbagak balasang kaw. Managbabain ngamin ni Rikaw. Di na mo ti agaram. Angam siya kung ti mangibagbaga. Agayat dyan ako keng ka. Mamati aklaeng ano ison amis mo tinang ibagay ti kasta kanyak, tata. Wen, ibaganan tao. Iso ano ang agaram ken ka. Di mo akaklo rin awan. Urayam dyan nakaw. Tada kayo ti agbagay balasang kaw. Tatang! Dumanon tayo ka nun. Anya, asinaw ti danunan tayaw. Kaya ni Jana mapantay ka na jilaw niyan. Natulag ko ninsan Robert nga kilak tilugan na. Tapno da pagluganan tayo adumanaw. Ay kalukwan day ta. Di mo pa nakit-kita iti personal dano na maun. Inayat ko tinubiyak tatang. Nga uray surat lang tinagamam mamay. Kan komunikasyon may. Ay, di saan mo nakit-kita iti personal ti asawa maun. Anda di ta ni Cindy nga gururay kan ka. Isaw ti danunan tayaw. Ni Jana ti kasarkaw. Anya! Kakasano nga rodan ni Sinday. Sa pa'y bagbagak nga armam tao. Apay mat ngamin akas tatim bagbagam kin ni Cindy ayala kay. Nawandakas na. Isaw ti danunan tayo tas asidag. At ayaw ti lugar day ta pinpalmaw. Gastos lati plitay. Ken makabandog ti agbiyahe. Maulawak pa'y nga agbiyahe iti adayaw. Hindi kay makaumay akay siya lata mapanay. Anya! Basta ni Jana ti ayaya tagtatang. Kinadasarita amay. Iso nga danunan tayo nga roday. Sigay, sumurot kami kinitatang mo anak ka. Lakay, kuyugan ta ti anak ta. Anya! Ay na, pakay dayawak ti makaamam mo kada kayo kakabsat. Kastabat, kabsat. Ay, kastamay, kabsat. Ay na, nabannog kayo ang nagbiyahe. Isu nga ginana kayo pa, ta umuliak itinyog. Ta uminom kayo iti presko at tubog na. Ganmangan kayo iti linutok asuman. Aguray ka, kabsat. Umuli ka itinyog kunam. Kabaalampay ayati umulay, kabsat. Ay kawon day talaang aya. Nairwama kon, kabsat. Imbakbakit ko ti umululi itinyog. Takanyugan dito ayam may. Nana, anyang oras sumangpo ni Jana ngay. Ay, paawid siguro day jayan. Napanlagim matang iti masida. Tapag sidaan da kayo man iti presko nga ikan. Nay, adan ti anak ko, isuntidim sa hagi ti tricycle. Rikaw, masikog magtidim saan. Masikog tidanunin tayaw. Diyan ka mo tatang. Lukmag na siguro Ang mga nobili-bili Nukusta, masikog ka dyan Enrico, pakawanin na ko ma. Nujak imbaga tagpaisukin ka. Adakan ka maupay kan kanya, Rico. No di na kun kayat, awan maaramidak. Nasakit man, masapal nga wata. No pagtalikodan na ka. Sino nga iti amati sikog mau? Bunga ti panakaramas ko dahito, Enrico. Anya? Enrico, saan ko nagayatan ti panagsikog ko? Kat pakawanan na ka, no itala ngayong pudnok ti amin.
Napanunod ko nga men. Nasaysaya at no iti personal ti pangibagak iti amin kan ka. Jana. Ay ayaten nakadipay Rico. Wah. Tangay ko naman. Di mo nagayatan ti panagsikog mo. Sige Mamata dahi ta. Awan tinagbaliw kanya. Ikalay sa kalata. Nga ori masikog ka. Agyaman na Rico. Sinaamon DJ Adjana. Sumapol ka iti sa balay. Ni Jana nga rod ti ay-ayata. May. Nga oray masikugan. Di ka lang mabain iti kasta nga aramidan. Magikasar ka masikaw. Di naman nagayatan ti panagsikog na ka. Ay ulbod day dya babae. Kuno ti inanaan mismo ti nang ibaga kanyak. Intarayan ka na tinubyo na. Ay sinaamon. Ano pa iti nasaysaya at babae di ta ng isaw. Uri nga pa'y napalabas ni Jana ako. Ay ayata ulat tatang. Aniya. Ay, hanyat impakanday dya babae kan ka. Tapay adi mo masinaan. Basta ay ayata nga raw. Yawig kuntom dito'y balay ni Jana. Ikasar ka. Ay, makamu ka. Basta wanti mapasamak akalay sa. Ay, jak itulaw. Okay lang. Oray saan tapay nga kasar Rico. Bastag din natan. Sigurado ka. Jana. Wan. Makaawat akmat kat. Pasensya ka na. Patsyak, maawatan na kanto ti amat. Pagkasarindatan tumila. Ay, pasensya ka talaga na, Jana. Mababay na kakanya, Mount. Ay na, ayos lang ang kanya kunakmat. Huh? Awan problema iti dayta. Nanang, aw-awirin nyo man pa'y ni Bebe, kada papanak. Anya, papanam kat na'y maluman. Inakla gumatang iti diaper ni Bebe, nanang. Sige nga raw, nga mabit ka lang nanang. Rabiin, nga mamampay na di asawa, nanang. Ay, wan nga raw, makapadanag mo't na di ataaw. Sapsapulon ti anak na, sumanangit ni Bebe. Rumaraman tayo na sa pulay. Pangsapulam kan kwa na ngay. Makamuti ka na. Napanan man ang janak mo, bakay. Napan naman ang sinapul di asawa na Inaldawlatan na kastater aramidin na. Di na pinabaybay, pimanawan. Madanagan nga raw. Amangan ka na no adadakas ana pasamak kan kwa na. Amangan ko no nakitaray iti sa bali alalaki na. Anya? Ibagaman, tadi na sapsapulan. Di na pailakas sinaan. Kay kasanon nga iti anak na no saanan nga agsublay. Kakaasimot ti anak na Ay so, saan mo ta nagawawin dito ita anak ko, Barok? Apay na pananaya? Diyan mo amma na lang. Kunana mapang gumatang iti diaper ni Bibi, di mo nagsubsublain. Ay nagloko day jayan. Napnapanan na nga rodan ngay. At ka di amuyo sa bali apapanan na Ay nadya ka mo taman manu mga gawid day jay dito balay. Sa labing mayag dito idinagsikog. Itatana ka anakan marmara po ka manan. Ha? Oh, adtuyan ti pinatimplam akaper ikaw. Agyaman sinday. Nakalidliday ka manan ang nakatugaw dito sa angot ti store ko. May bayan na alata dito yan. Nagiti customer mo, ta si kaswam. Apay, di pa'y simang pwede asawam. Sampay nga raw. Diyan mo, no sa di na pang sapulak ng kwa. Madanagan, nagtadya mo makontak ti silpon na. Ay, ang mga nadadakas na napasama. Anan? Ay na, sapay la kumaataawan. Nala, di ka mapukawan itinamnama. Barang sumangputan iti mabiit. Ay wan, adala ko ka pandisal, kaya mau. Ay, uma. Isag mamanungay.
Sagtitris ko mangam oray librik kang kan. Ha? Ikang kay titalo tapno ay tapno mabsog ka. Ha? Jana? Siyak nga raw, Rico. Ang yaman na ka, tanagawig ka? Kano nabayag ngayon oray ko ti pa nagsublime. Naggapo kay di lugar yaw. Nga mawang ka may jay. Apay nagagapo ngay. Naggapuwa kiti lugar ti asawa. Ah! Asawa? Sorry, Rico. Ngamadan sa bali nga asawa. Ah, Kat iso ngay maya, tao may kun alaan ti anak ko. anya? Una yan. Manyang itari ikaw. Nasaktan ka lang. Daitan ti bagbagak kang kaiday. Nagayat ka iti tao, adi mo amo ti pudno nga ugalay kan kinatao na. Nga raw. Nga manyangay ka, nagayata mo lang, tatang. Numabinsan, abuang pa'y nga umuna ti kinatao, ti pakarik na am iti ayat. Tapnaw, di kanto agbana nga nakakaasay. Kita man, nasakitan ka. Ah, No ni Cindy ko mga minti inarem mo iti, di nagkasar kay kuman. Kat nalabay. At daw pat, wano limang anak yo kumaita. kuha, tatang. Agam san pa anala daw ti amay na nakaw. Balasang pa'y mo ni Cindy. Awang pa'y nubyo na. Iso mabalin mo pa'y ngarmain. Sinday, mabalinti, sumarong ka. Ay, ka mabalin apay katasaanan ngay. Mala, sumurag ka. Ay, na. Umay ka, tagtugaw ka. Agyaman na ka, Sinday. Ay, mabalinti ko, makisiningag kang ka. Makisiningad laang. San ka ngagdataw? Unay niyo. Ay, nanad plano ngagdaton kanya kidirit sumaon. Ha? Hanga day tag singad-singad ti bagbagam. Di ka madanagan taklunan ka adagos. Ha? Mapmapanan ti tawon Rico, di ka nagpalpalikaw pay. Kamatan takit din ti panawan. Ay, nukusta. Ay, Sinday, I love you nga rudan. I love you to Rico! Nagkasar kami nga rodadagos kan ni Cindy, kat naadaan kami iti duwa nga anak, babae kan lalaki. Nakaragragsakak, takas kan ni Cindy tinaasawak. Naasikaso, nadungaw, nasingpet, nagagat kan kang runaan ti amin, managayat. Alakastan, ti pagayam mo, Rico. Kablaawan ka paghayam ko. Tauray nasakitan kay ti kalabas, naglaplapusanan mo't aragsak, tinaisukat, ta nakasarak ka iti kapkap na kam akasimpong alam iti biyag. At dalagayam iti asidag, di mo amo, mismo lagayam akarubam, tagbalin akatakunaynay mo. Buena papagayam ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam Rico. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Ay da, nagpintas ka talaga, Marina. Sa anak ama uma amang ming-ming-ming itinagamo aropam. Dinakman mo't bulaan, Mang Henir. Katno bumakatakon nga balasang. Nagkuna. 40 laeng. Bakit ko nang kidain? Di makuna bakit katayag tawon iti sangagasot. Anya, ni Mang Henir nga talaga. Kawamay. Jakto pa'y kuna ke 65 kaun. Tawon la day ta. Tatirik na. Kaslag tawon la iti 21. Unay matdatan? Kanya ngay Marina. Kasya na mutin na. Nabayagan nga agdat-dato na ka. Kano ngay nga aklunan na. Ala ni Mang Henir. Anya nga nabayagan katdua pa lang nga Domingo nga agdat-daton ka. Nabayag daytan para kanya. Sana pagpalastawg. Sana ka na irwam nga agdaton itinapaot. Ta kadag iti amin ang nagbalin nga ex-kaw. May isa, dua, wano talo lang aldaw ko inaklunda kaon. Ha? Ay, adapay tay babae, asyak tinangaklon tayo so tinagaram.
Talaga lang Ay, sana pa nagpalastog ko naman. Ang awan mo tinakatuloy kadakwada. Sika siguro ti final, Marina. I love you. And please love me too. Please, Mang Hinir. Kanak ko mapaiti panawon ko nga mang tingiting itirek na. Okay. Ang please kumamot Di mo mo tiyabot iti makabulan Ay, mabayag unay, tingitingem iti agpatnag. Tapno mamwa kung tigasat ko intong bigat. Ay, isyak ni Hinair manang. Shooter nak ti anak mo ni Marina. Nagamam mo kami iti social media. Kasta ka day. Naimbag man, ta nakapasyar ka dito'y nanumu abalay me, sir. Ay, di nakawagan iti sir. Hiner ko ng blatan. Kaya nagpimpensyonak manang. Kasta gayam. Ay, ayat ti anak yung manang. No siyak ti makagasat na, ay nanam ay tutibiyag na. Itid ko amin nakasapulan na. Kat ano sam nga armon, sir. Ay, Hiner, barang maisalat ako nada. Ay, uwin nga rod. Ay, no aklunan nak. Ikasar ko adago sa Ay na, di ka kaagyaman tada pa'y lagaram kang kangauray 40 mon Marina. Aklunam ki din ni Sir Hinair. Ay, ante. Anya pa'y lati sa pulam di tangay. Pensyon na daw. Awan trabaho. Nanam ay to tibiyag mo. No iso ti makaginasat mo. Nabiit pa mat nga naamamok ni Hinir. Ay, Mang Hinir. Nadla ko nga naragsak nga kasarsarita da jay. Kan nasingpat ante. Kay isumay. Aklunam mon Di kan agpakipot Marina. Kamaten nyo ti aldaw. Bareng makaanak kapay. Apay di mo kaya talong makayan? Ay, saan nga dya kinalakay na titubang wano pagdua-dua ante. No di kat, jak unay am-am mo ni Mang Hinir. Nag-am-am mo kami lang dya social media. Ay na, asidag lati lugar da dito Agdo mala nga ili ti ayan tayo. Kan impasyar na kan ijay balay da. Saan aya? Ay, wan ante. Tainawis na kami idi nagkasangay dya kapsat na. Oh, anya pa'y langarot ti pagdua-duaam. Kat naamuam mo apod no abalo. Aklunam ki din. Narigat ti agbaak Marina. Di naktultuladan. Ta agbabawi ak asaan anak ki asawa ide. Isu amak ki asawa ka ki din. Gundawayam ti kaada ti agaram king ka. Pensyonado pa'y ko naman. Anya pa'y lat sa pulong ngay. Hinir, ti kayat ko kat mangag ni nanang ko ti pangagdang ko. Isu ti agbalin nga saksi iti panangaklon ko kanyam. Ay, kayat mo asaway na. Ay, ayatan ka mat Hinir. Anya, hay. Kunak nga uray sana kun asumango kada kayo. Ngam agpilit matoy anak ko, Hiner. Ay, na, ay, agyaman manang. Ay, nanang. Ay, apay asyak ti arako po may Hiner. Ni Marina Abaro. Ay, siyempre. Sikapay nga umuna nanang. Tarespeto ka na kayo. Ay, na. Ay, thank you so much, Marina. I love you very much. I love you too. Ay, bala, agkasartan. Awan ka di pa'y, lab. Si kamat Hinir. Makabulan pa lang nga nagdagnata. Damagamono masikuga. Siyempre, Ada nga ron napasama kan itinagbagitan ta. Siyempre, damagag. No nakabukal ta na dagaws. Awan pay. Apay nga tangay. Diyak amo nalabit. Gapo siguro iti edad ko. Marigatan aksamatan nga agsiku. Ay, santa mapukawan itinamnama, Marina. Dumtang tulad ta. Ay, sabay ko Tapno adamat anak ta. Ay, uwin. Santa mapukawan itinamnama. Mga nito next month kat masikugan.
Kumusta dagiti agasawa ahinir kan Marina kabagays? Mayat mat ka ba, guys? Awan ba't ti makita ka problema? Apay, awan plano da alumasin iti pagnaidan. Makipagnaada ka din iti agnanayon iti balayaw kabagays. Diyak ang munuan niya ti plano da ka ba, guys? Mabainak mo't ngagdamag. Taamangan no pagarupin da papapanawag ida ka ba, guys? Sa bagay, adamo pagsayaatan na. No saan dan apumanaw iti balayaw. Apay kunam kabagays. Apay ka ba, guys? Una, ta mairanod ka iti pensyon ti manugang mo. No anya ti sida ammay. Sigurado anaimas akanayon ti kang kaninyo anya kabagays. Ha? Ay, kwa. Saan aya kabagays? Kwa. Ay, jak ang mo ti sawag iti dayta ka ba, guys? Jak ang mo ti isungbat ka. Nanang, mangantayon, nakaluto akon. Madamag kumanlaeng Marina, anak ko. Apay akanayon at tinapatigatangan ni Hinir Amasida. Paborito na kaday. Ay, kwa. Jak amuan, nanang. Gumatang kamot iti maisabaw, anak ko. Manipod nagden na kayo, tinapalat tan tigat-gatangan na Amasida. Ganapay asaan asikati gumatang. Ay, awan mat maigamak nga pensyon na. Anya, di na ito ti pensyon na kan ka? Saan, nanang? Nay, apay ngay. Ay pasensya ka na ko, no makibibya nga. Ang mas daawaklaan, taday di amam, amin asapul na, itan na amin kanyak. Katsyak ti makaam mo amang i-budget iti matgadan na. Ay, sabali siguro ni tatang ay iti asawak, nanang. Agdumada siguro iti prinsipyo. Ay, Marina. Pudno nga agasawa kamin. Nga maging gatadta katsak pa amo naman o ti pensyon na. Mabainak mat nga agdamag. Ay, ipadoktor ka no maditirik namin, Ir. Ay, saanan. Gastos la na ita. Ay, kan gagangay lang hauyag na ito. Aging bagak tumoy lang. Sigurado ka? Wan. Ay, wang gayam. Adasa nga ilek no madamdama. Sa anak namin ang makarwarta, kasinarak ko kumaitangal daw. Di namat maitantanti magisinarak kanyak. Iso nga imbagak, ngumay dito'y balay. Ha? Asino aya? Ay, nay, iso siguro daytan. Ay, pakilukat mo tiri daw, please. Ay, sige nga ron. Mabiit lang. Anya kayo matan? Kanayon ama dilay ti kwarta nga itadyo. Pasensya ka, ang anak ko. Madingamin ti Rick na ako. Itadyo marudan ti kwarta, tagbayadak manin iti tuition fee. Antoy. O sige, pumanawak matlada. Ay, mabit lang, anak ko. Yamamok pa ni Nanam Amarina. Ti asawa ka. Hello, Nana. Sige, mapanakon. Ha? Papa, intun sumaruno. Isap-sapa yung nga itad ti allowance ko, ha? Sige. Ay, Ay, Ner. Anya ti kayat nga sawon datoy. Anak mo day nga balasang. wan, Marina. Unak man numay sa lang ta anak mo ijay natayan nga asawam. Jaday jabrod. Ay, baka warandak no limod ko ti maipapaned dayta. Anak ko itiruar ni Julina. Ngam adan sa bali a pamilya ti inana. Ngam di kagdanag. Jakon sublan ti inana. Anya? Ay, sorry ano nagilimod hak. Sigurado ngamin nga maupay ka kanyak no ipudnok tinapalabas ko, Marina. Iso please, pakawanan na kuma. Naimbang nga oras yun, Ana. Dito'y ka diti balay ti amak. Hindi pa pahinir. Ha? Amam? Ay, kwa. Ada ka din ni Papa. Dito'y nga mintin yung sketch na papanak. Saan ka no makarwata masakit? Pudno ka di? Kwa. Wan, nasakit nga minti sa kana, ta simro ti rayo mana. Sumrak ka. Ay, agyamanak, Nana.
mo iti sabalimanan nga babae day Jainer. Ewan, Marina. Apay nga nagilimot ka kanyak. Ang mga nodan to pa'y sumangpat nga anak mo iti ruwar. Manuda, jag pa'y sukuma. Talo dalaeng? Anya, unay matan. Apay nga mo yung bagbaga kanyak deta iti. Sorry Amok nga maupay ka kanyak no ibagak dagpaiso. Adan bukod a pamilya dagiti nada. Kinapudno na. Isuda ti papapanan ti pensyon ko. Awan ti mabatbate kanyak. Tanudyak mo't ito ti pagrebeng nga kadagiti anak ko. Maidarumak. Isungawan ti maramida. Unay matan. Pasensya ka na. Awan ti maititad ko akwartakan ka. Kat ulitag tagtid daw iti pamakawan kan ka, Marina. Agilibre ka mamu, Marina, kaanakan. Nagpensyon san di asawam. Nay, di ka agsinaay Agilibre ka kunak. Di ka agim imo, tamaditi kasta. Kan, apay, no saan agapu kanyak, nakaasawa ka nga ron iti pensyonadaw. Naimbag tadinurugan ka edi amaki asawa kinihiner. Tano saan, baak ka pala ko mga aging gaita. Sigin agilibre kan. Uray tinapay laeng, kan 150 alone. Anyat kwartak nga ante. Ne, apay, di na itatipensyon na kang kaya. Kano agasawa kayon. Rumbeng lang nga irimit na tipensyon na king kaa. Awan irimit na kanyak ante. Ngamin, ado ti suportaran ng anak na itirwar. Anya? Anak na itirwar? Apay, ado ti chicks na. Talo dagiti anak na itirwar ante. Nagitilangan anak na ti suportaran na kanyada. Anya? Ay, naglokon? Nay, Marina awan nang durdurog kang kaamaki asawa kinihinir Adda na kamaw. Bakit kan? Iso nga mo munti nasaya at kan saan, wal? Ha? Saan kamutan nga ubay tapno padurugan? Basta awan pagpabasulam, Tawan ng duruking ka. Pangadeng mo ray ta. Sapay kumatawan pagpabasulam ka anakan. Nagbalin a defensive ni ikit ko, gapoy tinamuan na may papan iti asawa. Nasair met tiriknak, gapoy timpudno ti asawa kanyak. Ngam gapoy tinapas na kapanagkid daw ni Hiner, iti pamakawan, pinakawan ko kat inaklon ko, tinapalabas na. Apaman na nakalpas iti kolehiyo dagiti talungan anak na itirwar, na daan-dan iti trabaho. Insardang damatan ti dimawat iti kwarta iti amada, kat pasaray iso dapayan ti mangmangtad iti kwarta kan kuana. Alakastan, to'y pagayam mo, Marina. Saludo akman kan kapagayam, Marina. Gaputaman nakaawat ka nga asawa. No sa bali ka laeng, nalabit, pinanawa mo ti asawam. Gapo iti panagulpud na kan ka. Iso akablawan ka. Kat sapay lakuma, tadi na kay tubaybayan, dagiti anak ti asawam. Aging ga lumakay, ken bumakit kayo. Bueno papagayam ditan, tinagpatinggaan ti pakasaritaan. Ni pagayam Marina. Dito'y darama tayo. Manang Biyanan! Nagsweldo kanton niyo. Kay why? Apay, yabakay. Ni, damagan na pailaang. Katagrimit ka na. Nabigat tumtin, Papudutak kumapay mo itiwalit. Kutiswil daw. Adula amin day ta. Yag mo kay dahin tarumwara kaon. Inak makitsinda. Malaman makitsinda ka? Ito nagsapan, At dapay magatang ita. Ije grocerya ti papanak tanay. Awan mantika tayon. Muna ka na. Nay, atanay kumplito natan. Awan surok na wang kurang na. Nala, tarumwara mo tayon. Awan pa'y laang di asawam, tunyaw. Ay, awan pa'y mo nanang. Rabi ay, mabisi na ka. Ay namangan tayo kitdain. Manglukatan iti sardinas.
Agulser tayo, urayan tayo, tigatangan na amasida. Di na mimbaga, marablang gayam. Unay ka... Nay, Aday tamo gaya mag. Aryan, abay ta nagbayag kami. Mabising kami. Ne, apay, intugot ko ay ti kaldero. Nangan kay kuman na. Ururayang mingaraw tigatang masidain. Ay na, awan nagatang ko, ta nagsaradan, pati grocery, nakasaran. Iso adin magasaklatan iti mantika di te store. Anya? Sige, tagpalusak pay. Tunya, karibriban manan jay buok na. Kan nagpakulay manan, kan naka-cutics manan dagiti kukuna. Wangaraw. Ay, nadisgrasya man na. Hintayin remik ko aswildo ka. No kunak tumangamin kan ka, adi mo irimit amin aswildom iti asawam. Di naktumangamin patpatsyan. Ay, aggulo mo ino di agrimik. Apain na, may. Awan masapsapol dito'y kusina, Aryang. Rumor ka dita, mapan ka makichinda. Into nagsweldo ni Tonyo, ananang. Anya, kano ka susweldo na laidi kalman? Di ka pa'y nakagatang iti kasapulan dito'y balay. Gimata nga kiti mantika, di kalman, apay di yun nakita. Kan nagparibanak ko kan manicure kas kada pedicure. Bibiyang niyo kuma. At least, saan nga utang? Ayos lang tagpapintas, basta saan nga utang. Pimintas ka ngagpaisa, ngamawan mat si daw. Agdagpal kayo pala iti asin na. Agtipid tayo ka di, tanarigat tagbarbarayo boy. Tunya, manipod ita, siya kaun ti pangirimitam iti sweldaw. Saan ama iparbang ter aramiden ti asawam? Napatpatag ti panagpariban na ngam ti kanin na. Nanang. Tammet ngamin ay asawam. Pampanuynuyam tumangamain. Awan kasano ama kaurnong kayaw no kasta ti aramid na. Banyo ta kasaritak to ni Riyang. Kastaman ti imbagamidain. Ngam di mon sa mga minungungtan. Kaano ti sweldaw? Kainto nagtapos Siya kon ti pangtedam iti swildom tunya. Siya ti makichinda. Tapno agsida kamot iti nasustansya. San apuro dilata ti sidsidaw. Lumasin talangan iti pagnadan Tonyo. Jak kaya ti makikabala iti man nakibiyang akatugangan. Tamo punto ni Nanang, kat iti kastingin bagana, bakit? Unang pa'y ngamin agatangan, dagiti masapsapol dito balay Sakpay ti pagpapintas, mau. Kat, ninanang ti pangtedam iti sweldom. Kapilitan, ano di kagbalaw? Mala, pumanawa nga rudito yan. Agawid ako ni Jebalay May. Da kayong tagasawa iti inam. Ta iso ti patpatsyam. Saan ka diya kastamo ti pagbagam? Panunutam ngamin at yar aramidem may. Makan ngamin ti una magatangan. Saan aribriban, kolor ti buok. Makamo kayo. Pasensya ka na, bakit? No makita ang agbalbaliw ka, sika ti pangtedak tumanan iti sweldaw. Nagriga ngamin asapulan ti kwarta, bakit? Nagrigat ti agtrabaho akas construction worker. Pagrigrigatak ti sweldaw. Di ka masaksakitan pagsayaatan tamo ilatay pagbagak. Amo sa'yo. Ay, nay, papanam nga Aryan! Awang bibiyang mo. Ay, awanay. Nagpasugno din ti asawa. Rabi na lang. Yung mawampay lang niya riyan. Bay no saan nga agaway? Di mo ngamin ipadlaw apagtatak ko nam launay di asawam. Ta dumakkel ti ulo na, tumangsay. Anya? Ispoil dem ngamin di asawam. Iso ajay lakay kayat na ti mapatpatulaw. No saan nga agaway, bayam. Mga nupay-pay sunat imbaga na nga agawid iji lugar da. Ay kat bayam ano agaway? Ti oray saan nga agsubsublay kat ayos lang. Surutek at asawa. Na, bayam nga isaw ti agsubli ditaw. Di mo surut-surutan, tagram ko nakmal. Ay ayato nga niya riyan. Matayak no maisi na ti asawa kanya. Ay natunyaw, namin anumata na pimanaw. Tunggal aga pa kayo iday, pumanaw. Ngam saan kamat anat natay? Agsublin tumit lang day jay.
nagyaman nagtasimang pagkanaryang. Apay naggapam ngay. Ije balay may. Ngam nagapa kami kaniinang ko. Ha? Wanya, nagswildo kan? Una, kasuswildo launay. Itid mo nga rod kanya ko, tay nakmakitsinda. Malamay, itong bigatay. Pumanawak mo lang nga rod, no di mo irimit ti swildom kanya. Ay, nay. Ito yun na. Awan surok ko naman kurang na. Nasayaat nga rod. Sige, tay nakmakitsindan. Angam na marabyanak nga agawid tunyaw, Apay nga inted mo manan ti swildom kini Aryang. Mapangkanong mo makitsinda. Kasangsangpet na pala, ngam inted mo manan ti swildom. Ay awan man nga ruden Mapan namanen ipapintas di inted mo akwarta kan kwa na anak kau. Sana balahin? Tamao to mo ilang agparparibanday jay. Madadal ti buok na no kanayon na maunat. Ayan ti pinaling kay Aryang. Awan pagpalengkek. Ta pinabaliwam manen ta kulor ti buok ken kokom. Ken pinaatidog mo manen ta kurimat-mat mo. Lumasin kayo ng aminan iti paglutuan. Ha? Reklamo kayla reklamo. Awang mo may tultulong yun dito balay. Doon niya kayo mo ditoy. May laklakam kayo iti kankanan ming agasawa. Makiasawa kayo mananatap na damang pakan kada kayo. Udno gayam ti mangmangag ko iti. Anariga takabalay ti katugangan. Takalbaryo ti katugangan. Ay. Tanangam ti panagsasaw Maryang. Saan nga amin akatugangan ketkas iti pampanunutam? Ay na, ginsasanta kay mo takatugangan. Pudno mo taman nakibiyang ka. Pakibiyangam amin na makitam kanyak. Umapal ka ngamin ka. Tanakapimpintasak. Napimpintasak ngamda kayo. Sa anak kami nagurang. Nita, podno anapintas ti akin ruar apasit tabagay. Ngam rinuker met ti ugalay. Gat anyat kayat yaw agisparing tayaw. No! Pumanaw akon tunyaw. Di akon maanusan ti ugali ti asawam. Kahit mapanan nyo nga rog ngayon na pumanaw kayo nanang. Makamuditan na. Uray ang katang-katang ako na. Amok tumula na patpatag di asawam ngam siyak ngayon Nagsakit ti pa nagsasaw na kanya. Awan respeto na. Malala, pasensyahan nyo ka diti asawa. Adaw, napasensya timpay ko kenkwa na. Ngam awan metlat ti pa nagbaliw na. Takasanaw, di mo ngamin ungtan, di mo bagbagaan, ken spoil dem launay nga main. Agpili ka tunyaw. Jay swapang nga asawa, no siyak nga inam. Siyak nga inam, anang isikog ken ka iti 7 a bulan. Laglagi pa, masaan akumpleto ti bulan mo ngayon pas nga ikaw. Iso nga adaw, arigat ko ken ka tunyaw. Siyak nga inam, anag pagpagatas ken ka. Asinaw, tinapatpatig ken ka. Siyak nga inam, wano jay saan mo nga inkasar a babaay. Siyempre akita kayo. No kasta nga raw, ipakitam ang napatpatigak ngam isaw tunyaw. Ikam iti pagnakman di asawam, magbagaam, tabastusin naklaunay. Sige, bayben nyo, bagbagak ta. Basta di kay pumampanaw. Tawan sa bali a pagkamangan nyaw. Sisya mo ti anak yaw. Nagswildo kanton yaw. Bakay. Kasi di mo pala irimit kanyak. Siyak ti pangirimitam iti swildom, tunyaw. Ta siyak ti mapan makitsinda. Kuuna nanang, nay. Nay, ito. Agyaman nak. Ket namnamaam ti gatangak anaimas asidaan anak kau. Gatangak amin akasapulan dito'y balay. Ken gumatangak pa'y iti brief mo. Tadudwalaang di makitkita kapag sinsinublatem a brief mo. Ngay salsalapay mo. Angam sa paagtulaangan inton bigat ti mapan makitsinda. Sige, inda ko na. Apay nga ngaintad mo kanina ng tiswildom. Una ta di mo amo nga igaman ti kwarta. Pagpapintas mo ti pagregregata ka kwarta. Di tayo tupay makasida iti naimasan ka po'y tiraramida. Kasta gayam Ay, papanam ngay! Awan pakibiyangam kanyak. Nay, antay pungan ka ngay aryang. Mo dito yan. Impang ko ni Jayan ni Nanang. Anya? Adeji kama na.
Ijayan ti pagidam. Total, iso ti pangirimrim itam iti sweldom. Anya? Di ijay ti pagidam. Ay, sus! Una yan. Kaya jay, Hindi, nakiduron ah. pumanaw ka dito silid. Ah. Ijay silid ni nanang mo ti pagturugam. Madurmenaken kan. Tunya, awan madlaw mo kineriang. Kanayon matlat ti panagpapintas na. Kanayon latamat nga agsukat ti kulor ti buhok na. Kendagi ti kukuna. Kanayon pa'y ti panagpapasyal na. Ah, Di mo matik-ikanan iti kwarta na. Ang apay ngay nga adalat ta pagpapintas na. ayun, anya. Kanayon ang marabyan nga agaway. Inal daw arumwar. Papapanan na aya. Diyan mo ah. Tatunggal damaga ka, balasobas mo asumong bat. Awang ka no pakibiyanga kang kuana. Anya. Di na tupay kaya nga kaita kamay. Ay, bastos at alaga day di ababaay. Awan respeto na kanyak akatugangan na. Anya ti aramiden tayo taaryang. Pasok katakman ti kulor ti buhok ko. Naumakon iti naudi nga ing kulor mo. Sure, day talangayam. Basta ti karim inton agtapos day ti abulanan. Wen, danag mun aya. Nilakay ko ti makaamukang ka. Sa bagay, amok matkit di anasingpet di asawam. Ay, wen Ay, agpa-facial akman kayam. Jemang papudaw a facial Sure, medyo nangina, ngam at least effective girl. Sige, kayat ko dayta. Jay agpapudaw kan agpaubing iti rupa. Tunyaw, kasarjay kasinsin mo inton bigat. Basa pa tayo amapan, tasyak ti may sa aninang. Ikaw na, tausaran tayo yung tricycle. Katun tawan mo't sa bali pagluganak. Ni Ariang ngay, umay kadimay. Mapan kayo, dakda kayo. Jakpagan ano, ti sumurot kada kayo. Makitam ti kasta pa nagsasauday tanga asawam. Bay-bay, anyaw. Iwi kaskaso ni Aryang. Adawag yun na. Ni Marisime ay, hello Maray! Hello, kumare. Sa dino ti ayang mau. Adda kami dito'y kasaran. Dito'y kabangibang a barangay, Maray. Apay kaday. Kaduam nito niyaw. Wan, Maray. Ay nagawid kayo. Tanda milagro nga raramidan ti manugang mo dito balayaw. Milagro nga. Ay basta gawid kayo. Tapno maaktuyo tararamidan na. Bye. Ay sus, inadabnan. Ay tunyo, agawitan. Kalkalpas pa'y lakas, ragawit tayo. Mangantay pa'y mga. Basta agawitan. Tayin takitaan di asawam. Pag nauntan, aging gadita balay. Tapno saan amadlaw ni Aryang nga datan. Ha? Kasta nga men, ti intex di kumaray. Sige. Kitaam tunyaw. Adda buldog araber sus dito'y ayan tiri daw. Sapatos mo tilalaki dahi tao eh. Wan, iso nga adda lakit di kadwan ni Aryang alalaki di taon na. Dagiti awan ang bayan ha. Nini. Nakalak mo tiri daw. Kung taramaun, ta mga numakapanaw ti lalakay, ang mga numag na ideri daw ti kusina. Ala. Awan ang kayo tibain. Nakalas ti tsurayaw. Dito ipaibalay mismo ti pag-araramidan nyo iti kasta. Ay, di ka kayo. Ay, supli ka dito. Tunyo, pakawanan ako ma. Nasulisog ak langit, iday siya lalaki. Urmusong tabagay. Tapumano ka ti balayan. Di mo uray. Nga dadagay sa marami ko kang ka. Pakawanan ako, matunyo. Pumanaw kang kunanay. Naimbag nga orasyon na. Adda nito nyo. Ay adda balasang ka. Sumrag ka Agyaman nana. Damag ko nga min ang nagtalawin ni Aryang dito'y balayo. Pudno aya. Ay, wan balasang ka. Nagsinadan iti anak ka. Kasta ka di. Apay, anyat ibagam iti anak ka. Ipakita ko mato'y listaan kan kwa nana. Listaan tay! Nay,
Anya listahan day tangay. Listaan ti utang ni Aryang Tunyo. Kat sika ti inlista na dito Sika kanong amin ti agbayad. Anya? Pasig ariban ken facial dagito ken kulor iti buok. Ken ado pa'y ti nakalista dita. Ayawan na mo dita. Apay nga esak ti siniram. Isuata dyan mga muda kita. Ah? Ngam sika matimbaga ng agbayad. Ahaw, basta awan na mo dita. Yung kasingiran, sana siya duray. At dan samot amin ang kini Aryang tinaalas nga ugalay, anak kaw. Agasom da ita nga inararamid na. Huwag nga raw. Napukaw, ti pa nagayak ko, iti day kaya babae. Napukawan namin pinsan ti panagayat ko iti asawak manang biyanang. Akas lakadurman ko pa'y kit din, gapo iti naramid na. Taol timunagan na, danda ni Jack payan kayat adenggan. Iti sana nagbayag, nakasirpatak iti sabali adayag, kat nagkasar kami, kat ita adantalo nga anak may, kat makuna kamay saak kadag iti kagasatan alalake dito'y rabaw ti daga, ngamen, nasingpet tinagbalin nga asawak. Sungani ti ugali na iti mo na anak karelasyon ko. Alakastan ti pagayam mo, Tonyo. Alah, kablaawan ka pagayam, Tonyo. Nakamaw dyanan na, nakasarak kamitlangan iti talaga, aparakan ka. Kat sapay la kuma, tamataginayon ti kinaragsakyo, asa nga pamilya. Buena papagayam ditan, tinagpatinggan ti pakasaritaan, ni pagayam Tonyo. Dito'y darama tayo, Manang Biyanang! Kabagis Maria, agpautang ka man. Anya ipautang ko ngay, awang kwarta. Amom ana ikatak iti trabaho, dawatan nak iti kwarta. Pangalaak iti kwarta ngay. Sikaki di ati agpautang, tanaglako kan sa kano iti pataw. Awanan nagastos ko. Manumala dyan naglakwak ngay. Kano pati tay pato ni Remy, ka inraman mo kano ngayon lakaw. Ayawan pa managnak da. Iso adida sasawan ti kasta. Iso nga roti bagbagada. Aha, pagbalinandak pa yun nga agtatakaw. Pag anok ngay mga ilako di pato da ngay. Idarum kunto pa ida. Kay nangusaram manan itinaglakwam ngay. Basta, naibusan. Hay, awan pa'y master kan ngamin at trabaho mag. Garod Kasi tayo mata senior citizen. Tawan mga awat kada tayo agtrabaho. Bakbakitan tayo kano nga binan. Tiyan mo da, saan tayo nakabailan ti agtrabaho? Ngam di na lang mo. Napigsa tayo pailaan. Uwag nga roda. Pumanaw ako ni Jabalay Darimi kabagis. Anya, apay ngay. Pababasulan nak nga roda naglako iti pato da. Kadyak mainlakaw. Diyan mo iladwa patok ti inlakaw. Anya, kahit pa pa nang marudon ngay. Makipagnaedak met kada kayo na. Apay, si kalati kabagyan ni Tanya aya. Kanakak man ni Tanya. Isuaram ba nga tulungan nakmet Ay kahit ipakadam king kwa na Saan asyak ti pangipakadaam? Ta saan kumot abalay di pagnanaedak? Ay na, uray tsak ipakadaan. Kanakakmet. Awan sabsabali. Inalak amin na nakagawa ijay balay Darimi, Tanya. Pumanawak ijayan. Ni, apa nga ante? Tsak magustuhan ti style da. Agpabasol da matitisan ko ngay naramid. Iso makipagnaedak matan dito'y balayaw. Day, ikit nakmatan niya Saan laan ni Maria ti ikit mo, ti tultulungam, tagpada kami mga ikit mo. Ha? Iso nga agnaedak kundi tao'y. Uray agkakwarto kami, kanikabagis kaw. Kat uwanan anya pa ngay. Basta makitinulong kayong agdalos ito'y balay Ura agdalos ka nagluto kayo lang. Awan problema iti dayta kaanakan. Ay, nakasaramat nga binan di balay ni kabagis medya ilay.
Mayat kumay dyan pag naidan bigat. Baybayaan nyo nga ron, tenton umawag na ang kalastor. Ibagak to ti maipapan iti data, ante. Naimbag ano sa andaman nga agapa? Kanayon damot nga agapa ide. Ay nabakbak katanda na agbalbaliw damat siguron. Kaano la tayo naudi a panagapa da? Nakarkaron ang agapa da ita. Ta agkabalay dan. Katawan mat nga ron sa bali nga papanan ni Auntie Insa. Saan namat nga kaalaan dagay jada do mga kakaanakan na. Siyak lang mati makaawat kanya na. Tanya. Ay, no apay mat ngamin nga sanda nga na kaya sa asawa ah. Uli nga ron. Nagpataan dalaki di mo tan abaak. Pulidan sa ngamin ti baak. Tada pa'y ulit ko nga baak iti abroad. Talo da nga baak. Ayo. Ni amang ko lang tinag-asawa ta pinekot kano day dinanang ko. Imbagkit di ata pinekot pa'y day dinanang ko. Tanuhaan kat baka baak kumamat lang. Tapungan kan ulas kaw. Di mo pakibiyangan, Insa. Pagan ano kumamat taulis mo ngay. Adamat intad ni Tanya nga usarat. Kan dagita losyong ko dita. Kas kada pulbos kan bangbanglaw. Di mo pakibiyangan dagita. Naawatam. Nakaimimot ka. Naglaing ka mat adumawat no kwa. Ay na, naminsan la di mawataking ka, Insa. Iso adi mo sa wunti kasta. Sika ati imot. Auntie Elsa ah! Auntie Maria, lukatan nyo dato taday baga. Ay, wanta na! Mabiglaan! Kaya't da kayo kano nga makasarita ni kabagis yu ja abroad, ante. Dato ti cellphone. Ag-video call kayo. Nan, kita agman. Ay na! Kabagis Astor! Kumusta kan ngay dita abroad? Ay, nasaya at latsa mata ka bagis. Da kayo nga. Kumusta kayo? Ay na, kasti ka ba, guys? Agrigrigat lata. Agipawit ka man iti kwartak ka ba, guys? Unay kamatan, Maria. Kwarta ada gusto ibagbagamad. Di ka laagbain. Wen, agpauitat to iti kwartayo. No awan paggastusa. Anya kumamat ti paggastusam di tangay. Katpada da kamot abaak. Ay na, ado may lata ti paggastusan dito. Awan pa'y nobyam dita ka ba, guys? Ay na, awan iti panunod ko dito sa asawa dito. Aywan, iso nga imawa ka. Tadamag ko nga awang kanu trabaho yung sa Pilipinas. Iso akayat kayo tulungan. Ay kat nagsaya atin ngay. Pawitan da kami kada iti kwartami iti binulan. Pagpensyonan na kami ka ba, guys? Wala. Ang sweldo kayo iti binulan. Basta, bantayan nyo ti balay ko iti ilay. Ken, dalusan nyo kanayon, wag? No kasta? Pag naudin na kami, iti balay mau ka ba, guys? Wag! Basta dalusan nyo aring baga. Masyana mo kami kada kayo. Kagpapada tayo mga wan asawa kin anak na. Suada tayo, tagtitinulungan na. Ay na! Agyaman kami ka ba, guys? Nasingpit ka unay kada kami. Basta bantayan nyo rin bagay balay ko, ha? Wan ka ba, guys? Adda tayo ito'y balay ni Uncle Astor, Auntie Insa, Auntie Maria. Laglagi pa nyo ti bilin ni Uncle kada kayo Tung palang nyo amin ngayon bilin na Tap nagtultuloy ti panagyan nyo ito'y balay na. Wan, Tanya, di ka kadimadanagan. Basit mat ito'y balay ni Uncle nga dalusan nyo. Saan kayo nga marigatan ito'y? Siyak ti agdalos iti paraangan. Tasika ito'y unag, Insya. Anyat dalo sa maparaangan ngay, katawan mo't paraangan to'y balay da. Kalsada mo, di ta sango balay. Kadi ta kalsada ti dalusak Tapat mau, linis mau, kunada nga raw. Ay, di nakman sa uran, Maria. Damo pa'y langal daw ito'y nga maaga pa kayo manan. San ka di nga kasta, ante? Agtinunos kayo ka di. Agtinulong kayo, tapnawan lugi. Nangigmaw, Maria. Wan, Sige, isin pa yung arudan na gajay kagawaan nyo, tag-awidak matan. Makaamo kayo ito yan, Wan, kanakan. Kumusta nga tanda Auntie Insa? Ken Auntie Maria ijaili bakit? Mayat siguro, Naimbag no sanda nga gap-abay dyan.
Binilin ko isuda. Imbagak nga handa nga agap apa. Sapay awan kadwa day jay. Awan mga nawa kadakwadan wagapa da. Makamuda mata na. Bakbakatandan. Ngam di dapay laang agbaliw. Kanon tong agbalbaliw da ngay. Ento na orno sandaga jay saksakada. Ah, Iso nga makaamuda. Nagngisit nga minti patungda nga agpadpada. tanya kumamot ti pakay na igan day iti saritahan ngay. Huston samat jay imbaga ni Tata Dumi ang ija abagatan ide kasar ni Salcido nga inanak na ite kasar. Imbaga na nga. No kano nangisit ti patong ti tao kat narigat kano nga isoro. Anya? Ang daw pa kastaitan. Katuan mat. Kas jay dagi jay duwa nga antek nga baak. Maria, bumangon ka ditan taing kagpunas iti tawa. Nakadalusa kun iti plureng. Gamsi ka, nakailad ka payla dita. Ay na, maululaw nga raw. Iso nga agid idaak. Idi kalman nasakit ti tiyan mo. Ita, maulaw ka manan. Syaklat tanti agdaldalos dito'y balay. Awan pa'y may tultulong mon. Nasakit nga rod matibag pagay. Anyat mabalin ko ngay. Awagam mangki di kabagis ta iji abroad. Apay, anyat ibagam ken kuana. Agbali ta ah. Anya? Bali kala abali, di kala agbaen. Kasapulan ta nga raw. Alan awagam mo di kabagis ta. Sige. Mabit lang nga ro tala ti cellphone. Hello, kabagis. Agswildo kami man. Tanay, agsakit mo ni Insa. Awan pagpa-check up na kabagis. Nagsweldo kayo man, iti napanalawas ang kabagay. Di Domingo man tayo nagsweldo kayo. Agsakit mo nga rod ni Insa kabagis. Maululaw. Ay, ibagam anakapsot ti matak, agpaiglasak kunam. Kan awanan. Saanan ang makakita ni Insa? Bulsakan. Anya? Anya bulsak mga ipagbagam, nakapsot ti matanak kunam Ay na, baybay ang nakadilaan. Dakdakkel ti itid na akwarta. No ibagak abulsakan. Ay, un gayam anya. Ingkan to nga rin ipacheck up ti kapsat ta, Maria. Kuyugam taon, ta agi pa itag iti kwarta nga aramatin niyo. Ay, wan ka ba, guys? Agyaman nak. Ibagam anayunan na ti ipawit na, tanasakit ti sakak kunam. Ibagam ngagpilpilayak. Ay, wan gayam ka ba, guys? Nayunam to ti ipawit mo, Tanay, natukol ti may saasaka ni Insa. Anya? Aba na to call? Diyak mo, sumanursurto mo itabakbakitan. Sobra mat ibagbagam mat Maria. Agdal na kalakadi. Tapno nayunan na ti ipawit na. Ay, ibagam pa'y anasakit ti tiyan ko. Ibagam amakalawas na nakastoy ti marikriknak. Ay, kan, wan gayam ka ba, guys? Limtag ti libur ni kabagis Insa. Anya? Agkakanamutan ti sakinan? Wan ngarod ka ba, guys? Matay samot tan iti babiik. Anya? Di mo masubsobraan ti bagbagam mat Maria. Nan, siyak man ti makisarita iti kabsat ta. Anya man tikit kita am dita kalendaryo Insa. Domingo manen no bigat Maria. Awagan tanto manen di kabagis tayo di abroadan tagswildo tamanain. Saan nga ta makadlaw day jay? Dinuminggo tamutin ngagswildaw. Saan? Imbagam mat masakitak. Inton sumarunaw, siyak to mat ti makisarita ken kuana, tasikamat ti bagak masakit. Anya, mabalin latamit Ibagak tumat nga inutil ka. Ibagak ana stroke ka. Nukas tat ibagam di saan na kun ang makasarita. Kitsan na balin. Adak mata makisarita ken kuana kabagis. Sige magamo ka. Ngamnay, aldawan, ingka agluton batang mo ti agluto ita. Masadutak. Nasakit ti sakak. Sikan Manjak mo ta? No di mo kaya, di saan magkanya? Apay, saan ka mabisen? Mabisinak ngam kanakla ang ti ilutaw. Agluto ka mati kanam no kaya mau. Anya? Auntie Insa! Auntie Maria! Ayan nyo! Ni. Apay, napanandangatan. Napnapanan nyo, auntie! Mapanakman lang ni Jessileda.
Nagturog kayo matante. Hoy, agriyan kayo, aldawan. Ay, Ay na, aldawan ngam nakaturog kayo pa lang. Ay, medyo nabayag kayon ditoy. Ngam awan pa'y matlang tinagap-gapwanan nyo itoy. Hangkay samat nga agdaldalusan. Ay nasakit tisikat ko kaanakan. ay, maulawak magkaanakan. Ay, nagadumot din na marikrik na iti bagik. Jak unay makapagna. Jak pa'y unay makakita. Nakudrap ti matak. Uray siya nga raw. Ay, nasakit tisikat ko. Nasakit pa'y ti pusong ko no misbuak. Nasakit ti barukong ko no agaangasak. Ay nasakit ti dilak no agsauak. Ay, nagsakit ti bagbagik no agarawak. Ni, anya ngayon dagita nga marikrik na yo, ante? Bakit kami matngaminan kaanakan? Wan, kaya't siguro ti bagimi ti aginana. Sige nga ro tayo bagakto ka ni Uncle. Anyat ibagam nga ay. Ay, ibagam nga agsaksakit kami anya. Ibagam nga agkakapsot kamain. Ha? Ay, sige nga Rod. Agrubat kayo, tayo agpa-check up, ante. Diyanan, inanala siguro ti kurang kanyak. Ay, uwanta niya. Iyan na namin laang daytoy. Agimbag kami matlaang. Basta awan mang manmandar kada kami. Oy, Maria. Nagikamtay kwarta nga impawit ni kabagista. Ada ije bagkaw ije silaid, apay aya. Piesta ka no inton bigat ni kabangibang nga ilay. Mapanta pa adwan ti kwarta kata. Ha, kasya aya. Sige. Italaang man nga da piyesta ah. Wan, tapa nagpipiesta man ni tabulan, Maria. Inta ba mag-relax ka bages? Wala ka bagay. Kano maabak ta, ayos laang. Tagsuldo ta man no Domingaw. Ay natan niya. Kagap-gapok ije pistahan ije kabangibang nga ili. Nakitak da anti Maria kan anti Insay jay. Ni, anya tararamidan da ijay. Kanya pa ngay. Makipirpiryada ah. Anya, kunak manuag sakit da. Aho! Anya masakit. Nakasarasarantada. Sumarampiting da pa ijay. Kaslasaan da babakay. Agpapansin da kalagi tilalakay nga ag-inumi jay. Nagpipigsa ti katawa da. Kung nagkikiting da gijay paldada. Mabit lang, tayo pakitak ti video da. Binidjok itang amin itilimid ka. Diyak nagpakpakita kadakwada. Tetoy, kitam. Ay, uray na ka. Basadot kwarta na ka bages. Tutupak, ha? Ay, uray siya ka. Ngam no adag gusto nga ubeng. Ayos lang ta, kabagay. Kitam? Naa. Ay, anya nga dato yung araramidan da. Naglukumat na gito yung kabagisan. Masakit da ko na da, ngam sumarampit yung damat gayami dya piyestaan. Nagbangsit mata na ito nagtibalay ni Uncle. Kasla na bang las nga arak. Ha? Ni, dito yung matsalas din nagidaan da, ante. Ante Maria. Apa nga ito ka nga nagida? Asino data ka ida yung alakay? Ay na. Ha! Nay! Ada ka magayam tanya. Nalipatan mi gayam nga inlaktiri daw. Ay, naginom kami ngamin idirabi eh. Ngambasit laang tanya. Asino data kadwa yung alakay, kunak? Ay, kuha. Boyfriend ko kaanakan. Anya? Ay, ala kayo. Nagisangpat kayo itilakay itibalay ni Uncle. Saan matla siya? Pati niin siya. Adamo lakay dana ijay silid. Alakay. Anya? Ay, hello kabages. Ay, Domingo ita. Mabalintiag sweldo. Wan kabagays. Awan ngamin paggatang mi iti agas may kabagays. Ala, ako kusin nyo amin na nakawasyaw. Da kayo adwa. Hindi,
Apay nga kukusin may kabagays. Sukatan men? Ay, agbawit kaya iti package. Saan? Ah. Basta ako kusin yon, tapumanaw kayon di tabalay ko. Anya? Ikan kayo ti 2 oras apawaywayaw. Amang yimpake kadagiti kagawaan nyo. Tapumanaw kayon di tabalay ko. Paingay ka bagis. Di ka kadimasyan kadagami akabagis mo. Aglablabas kayon. Mananggundaway kayo akakabsat. Di kayo lamasyan kanyak dito abroad. Pagrigrigata ti kwarta di taon. Lakaya kaon. Ngam inal daw pa ilang agtratrabaho at dito Amerika. Tapno at dala kwarta. Narigat ti trabaho di taon. Tapno amuyaw. Agbagbagkatat iti natadagsin di taon. Anusak. Tapno adda maipawit ko katagayaw. Ngam kastadar aramin ninyo. Las-las to gandak. Ipagbagayaw masakit kayaw. Ngam saan magayam. Isugal nyo ti kwarta may pawit ko. Kalpasan na. Nakarugrugit tabalay ko. Ken agisangput kayo pa iti lalakay dita. Agiinom kayo di tabalay ko. Isa pumano kayo. Bye! Hinidipnan ka ba, guys? Impulong na talaki din ni Tanya. Ay, sigurado, Isumot lati mabalin nga gipulong ka at awanan sa bali pa'y ka ba, guys? Ala, tangay awan mo't sa bali nga papanan yon. Ito manan balay ati pag nadan nyo, ante. Wan akanakan. Kay pasensyakan Ay, anusan na kami, kaanakan, wan. Wen, basta agsingsing pat kayo. Tano mapuutak nga aga pa kayo. Kano aginom kayo itay arak. Kan agsugal kayo. Sure, ngam papanawon kayo matan mga ante. Saanon kaanakan, agsingsing patakon. Uray siya kaanakan. Kat ikarek nga makitinulong iti trabaho diti balayaw. Ay, uray siya, Tanya. Very good nga ron no kasta mga ante. Pinagnaad mi nga ron manan da anti iti balay may kanila kay ko manang biyanang. Kat kaasi na di damutan inulit tinaramid da. Saan da pa yan na nagapapa tanalabit, mabayin wano mabutang da mapapanaw. Takasta ngamin ti imbagak kadakwada. Ngamkit di, pamutbutang kulaang dayjay. Dajakmat ida kabailan na papanawon latan, tama siya na kadakwada tawan sa bali, apapanhanda. Alakastan, tuy pagayam mo, Tanya. Ay kat, nasaya at ata nagbalbaliw dan, dagita nga ikit mo. Unay lakit dagita nga ikit mo aya, imbes nga agtinuda, tababakit dalaka nga rudan, sa amag tabaliktad mag. Tay kunada iti Tagalog, tumatandang paurong. Uray ko man no pasit ti panagkabaw dan, tamaawatan day tangam, saan mag takasagsagpat dalaang iti kina senior citizen. Agam ala, tinapatag, nagbalbaliw dan adwa. Pagyamanak ting kapanangibinglay iti kapadasam. Buwan na papagayam ditan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam Tanya. Dito'y drama tayo. Manang! Biyana!